Añárar mazé furi giyói de decci fatila, mani, góra, luçá, feti, baade háth accíl, siyar accíl, híin furi giyói. Te añár zamaiye maincóttu hozzo bizzo gorí 4 lak tiar mal dhukail. Híin beggún sá furi giyói, mani hóranor mazé besiyóre lafa faiyum hoiyóre, udár dar goríyóre, giya bebca goríbolla golail diri, híin saf gorí furi giyói, kessú nalai no fari. Añár mazé ek góror mazé mani mazóttu berá di, ek dhákottu duan, ek dhákottu gór. Góror mazé accíl de deci fatila, siyar, baade háth, baade mani fanir tara, ere de balti talti ri. Te iín tin góror saman aiyó furi giyói, oi saidottu accíl de duanor mazé nanan kisímor corbot, nanan dhoilla biskut, toi nanan dhoilla cigaret, iín beggún saf kilar furi giyói 4 lak tiar mal. 7ta baze dóijje, 7ta baze mani uttoror oinor kunottú oin dóri aiccé, yían ma ratiya fulic diti accíl, fulic sóthai giyói. Fulic zonor forottú ratiya fozor faittara fulic zetót giyói, sóthaiye, 7taiye oin dóri uiththé, añára accílam de doinor sáre, oin dóri aiccé de uttoror sárettú. Tíyaralla bóli añára no dekí, sal zetót dóri giyói, añára ar ni fai no fari. Mone hoó añárattú ducconai gorí lagai diyé. Ar noóile añár góror bútore honó sula salaiyó nái, kessú nái. Añára sula baire, baire añára randa bara gorí hái. Góror bútore sula nái. Gorí lagai diyé, añáráre yar age yó eçé modorasa hári baade alikine tíaito no dito. Fua sáddo hári félaibolla sail, iya beggún milamici óiye falla dile nirafot así. Te iya abar gos zali diyé, kiyé zali diyé añára no zani. Te añárar mani onora zodi modot goró, nirafot dile bála óibo. Añár Rohima Hati. Añár zamair nam Mahammod Rocid. Yián KM 18, Bollok, H 50.